Халкыбыз горурлыгы Урал таудары башланып, яла менән урман осрашкан ерде төяк иткән Архангель районы Абдан авылы. Ингер елгаһына һыйнган төбәктең матурлыгы, сафлыгы, табигатьтең төрлеге халыкка бихисап кәсеп менән шөгыльләнү мөмкинлеген бирә. Мал үрсетү өчен бесәнлек мул, басулар киң, умартасылык, агас эше, туризм менән шөгыльләнү өчен бөтә уңайлыктар бар. Халыктың тормыш кимәле нисек? Авылда яшьтәр каламы? Төбәктең белем бирү юнәлешендәге уңыштары ниндәй? Бүген тормыш программаһы Архангель районы Абдан авылында. Балаларым ошында үстеләр, дус ишле булдылар. Шулай булгас, ошо авылдан каядыр китәргә фатир менән тәэмин иттеләр. Халык безне хуп күрде. Бездә улар һәр вакыт укырга йөриләр. Укырга. Север аксаһын мына мин эшләгән авылда мына вис эшләп була. Архангель районының Ингер елгаһы буенда урынлашкан иң зур башкорт авылы тәүдә Яхшимбәт дип атала. 1795 елда Кумырык табын старшинаһы исеме хөрмәтенә авыл Абдан дип үзгәртелә. Ингер буендагы булган бөтә башкорт авылдары Азау, Әтмәнбәт, Озындар, Тәүкәс, Гайфулла, Күмәрре, менә Абдан улның улдары төпләнгән урын дип фараз итәләр. Менә шулай булгас, ошо Абыдгилде бабайдың, Абыдгилде Олатайдың кабере әле бу кадерле рәвештә хаклана. Мәктәптә укыткас, балалар безне кабул итте. Ысынлап та ысын укытучы дип кабул иттеләр. Шуның өчен ата-әсәләр менән без конфликтка кирмәник. Улар безне яраттылар, балалар безне яраттылар. Балаларым ошында үстеләр, дус ишле булдылар. Шулай булгас, ошо авылдан каядыр китәргә фатир менән тәэмин иттеләр. Халык безне хуп күрде. Тәртипле, тәрбияле, укымышлы балалар үстерү менән. Бында Киньяголовтар гаиләһе, Фахретдиновлар гаиләһе, шунаның Давляновлар гаиләһе, дигән гаиләләр, Хасановтар гаиләһе. Хәзер бына ошо балалар күп балалы гаиләләрдәге ата-инә үз балаларын күрше тирәһендә урын алып йорт төзеткәндәрдә, шуның өчен ошо төбәктәр бар. Киньяголовтар төбәге бар, Хәсәновтар төбәге бар, Дәүләновтар төбәге бар, Хәбировтар төбәге дигән төбәктәр бар. Бына шулай булгас, нисек әйтәһең инде халык дус яшәмәгән дип. Беренче бүлеге безнең ул халыктың тарихы, этнографиясына багышланган. Ошында ул безнең мәктәп, авыл тарихы ингән. Икенче бүлек бар. Өченче бүлектә безнең Бөек Ватан һугышы, граждандар һугышы һәм уга тиклемге һугышта катнашкан безнең атай-бабайларыбызның тарихы ингән. Инде 4нче бүлеге безнең картиналар залы дип атала. Якты күңелле кешеләр һәр вакыт үзләренең янына башкаларны ылыктырып яшәй. Күрәһең шәхесләрнең дә үзенчә тарту көсе булалар. Абдан авылында укытучы, өлгеле гаилә башлыгы дигән даны сыккан Рәүф Минәхмәт улының бөтә гомере туган yerine хезмәт итү, балаларга белем бирү булган. Белем системаһы шулык безнең атайдар, әсәйләр, улар бездә үдәр ябай кешеләр булдылар. Атайым 4 класс белем алган, әсәйем 2 класс белем алган. Бездә улар һәр вакыт укырга йөриләр.
укырга, үҙҙәре лә тәртипле кешеләр булдылар ауылда, ихтирамлы, абруйлы. Шуны беҙгә биреп ҡалдырғандарҙыр, күрәһең, һеңгән беҙгә. Шулай уҡ совет системаһы ла беҙ бит инде мәктәптә уҡығанда нимә генә эшләмәнек. Колхозға ла эшкә йөрөнөк, фермаға ла барҙык, яланға ла йөрөнөк, йәй көнө колхоз эштәрен башҡарҙык. Былар барыһы ла, мин уйлайым, ошо мына ватансыллыҡ тойғоһо, патриотизм тойғоһо уятҡандыр тием. Шунан һуң бит инде уҡып бөткәс, армияға барыу кәрәк егеттәргә. Беҙҙең ваҡытта ул булманы бер ваҡытта ла. Мин армиянан тороп ҡалайым әле тигән. Киреһенсә, ниндәйҙер һаулыҡ сәбәбе менәндер, инде башҡа сәбәп менәндер барырға мөмкинлек булмаһа, ҡасып тигәндәй, алдап, юлдап, төрлө юлдар менән беҙ хеҙмәт итергә бара торғайныҡ. Һәм ватанға һәр ваҡытта ла тоғро хеҙмәт иттек. Мына мин беләм, ауылдан беҙҙең ниндәй генә, донъяның ниндәй илдәрендә генә хеҙмәт итмәгәндәр. Һәм һәр ҡайҙа ғына хеҙмәт итмәһендәр, улар һәр бер үҙҙәренең хеҙмәтенә тоғро намыҫ менән. Мин дә, мәҫәлән, Куба республикаһында хеҙмәт иттем. Беҙҙең Афган һуғышында беҙҙең ауылдан 10 егет ҡатнашты. Беҙҙең бәхеткә күрә улар барыһы ла иҫән-һау әйләнеп ҡайттылар. Аларҙың араһында хатта геройҙар ҙа бар. Мәҫәлән, Көньяғолов Хәлил Хәлимйән улы, ул беҙҙең ауылыбыҙҙың иң абруйлы кешеләренең берһе, 112-нсе башҡорт атлы кавалерия дивизияһының 148-нсе артиллерия миномет полкы командиры полковник Хабиров Сейфулла, беҙҙең олатайҙың ейән-ейәнсәре. Афганистанда хеҙмәт иткән, күрһәткән батырлыҡтары өсөн Ҡыҙыл йондоҙ ордены менән дә бүләкләнгән. Бына ошондай егеттәр. Инде Чечен һуғышында ҡатнашҡандар, улар 20-нән ашыу. Приставками по, суффиксами и, о, мойомо пишется через дефис. Кешеләр дә ҡоштар кеүек пар ҡанатлы булғанда ғына ҙур бейеклекте яулай. Хеҙмәтенән, бөтмәҫ төкәнмәҫ йәмәғәт эштәренән йәм табып йәшәгән замандашыбыҙҙың тормош иптәше лә Абҙан урта мәктәбенең алдынғы уҡытыусыһы. Әбйәлил районынан килен булып төшкән Фәрүәз Нуритдин ҡыҙы алдынғы ҡарашлы, гелән камиллыҡҡа ынтылған, эшенә бөтә йөрәге менән бирелгән педагог. Уҡытыусы иң беренсе үҙе үҫтереүсе һәм балаларҙы ылыҡтырыусы булырға тейеш. Шунда ғына һинең авторитетың була. Һиңә тыңлайҙар, һинең артыңдан эйәрәләр балалар. 90-нчы йылдың сентябрь айында. Шунан бирле, мына беҙҙең ауыл мәктәбендә эшләйем. 1992 йылда шул уҡ директор Рәүеф, әйҙә, беҙҙең музейҙы етәклә әле һин тип. Улағата музей ойошторолған ине. Ул 1989 йылда Башҡорт АССР-ның 70 йылдағы айҡанлы ойошторолған булған. Бер генә бүлеге ине, этнография бүлеге генә ине. Шунан биргәс инде мин нимә, иң беренсе бер йыл эшләгәс күрәйем, кемдәр тарих менән ҡыҙыҡһына уҡыусылар, шуларҙан түңәрәк ойошторҙом, йәш эҙәрмәндәр тигән. Һәм ошо музейҙы беҙ уҡыусылар менән бергәләп байытыу өҫтөндә эш алып барҙык. 1995 йылда был этнографик тарих һәм этнография бүлегенә беҙ өҫтәп астыҡ хәрби тарих бүлеген. Был инде Бөйөк Иңүҙең юбилейына арналған ине. Шунан һуң 2000 йылда беҙҙең мәктәп, урта мәктәп булып үҙгәртелеүгә 50 йыл тула ине. Беҙ шуны ҙур сарай итеп үткәрергә булдык. Ошонда ла мин уҡыусыларға, әйҙәгеҙ, беҙҙең мәктәп бик бай мәктәп. Ул беҙҙең районда бит инде мосолман, башҡорт, татар мәктәптәре балалары өсөн терәк мәктәп булып торҙо. Мин үҙем уҡығанда ла беҙҙең ошо райондан нисә татар, башҡорт ауылы бар, һәр береһенән уҡыусылар ошонда килеп уҡынылар. Мин үҙемнең эшемде яратам. Әйҙә, аңламай икән был теманы кирен аңлатам, ябай ғына итеп. Сөнки мин компьютерҙан ҡарайым, ти, егет такой-то задание тип әйтелә, ти, миңә барып етмәй, ти. Ә мин үҙемсә генә ябай ғына итеп аңлатам. Мына ошолай, и балалар, апай, давай, мин теманы аңланым, һеҙ мине тренинг бирегеҙ, тренируйте, тиҙәр инде. Үҙенән-үҙе килеп сыға. Нисек тим, был көндәлек эш. Кемдер барга килә, мин бер ваҡытта ла балаларҙан нимәле һораманым. Әле лә әрләп арттарынан йөрөйөм, һеҙҙең өсөн мин бирәм экзамен, һеҙгә кәрәкме ул бал? Тип, мына ауылда балалар, талантлы балалар уҡый. 2-лә, 1-дә, 3-тә төнөнгө ҡайтҡан ваҡыттарым була торғайны. Ҡайным 2 малайҙы ла ҡараны. Ҡайным балаларымды хәреф өйрәтеп,
әкияттәр укып, шигырьләр укып, ул өйрәтте. 7 бала үстердем, тәрбияләнем. Үзем укымаганга күрә аларды укытырга тырыштым. Бабай ширле булды, угыштың нәйеннән үлеп китте. Шуннан балаларды укытырга кирәк. Пенсияга 50 яшьтән чыктым инде 7 бала белән. 5 югары уку йортын укыдылар. 2 училищеләр генә укыдылар. Шуннан балаларым әле исән барыһыла. Аллага шөкер, шуларга бәхет теләп, әйтеп теләп утырам инде. Гаилә яшәү башлангысы, мөхәббәт һәм ихтирам сыганагы, тормыш яме бирер йылы усак. Рәхмәтуллиндар гаиләһендә кешеләрне кесе итү, өлкәндәрне олылау, изге юла, буындар бәйләнешенең көсе. Авылдарыбыз укымышлы, туган нигеҙҙәренә тоғры, тату гаиләләре менән йәмле. Абдан ауылында сәмсел һәм ғорур кешеләр дөнья көтә. Үҙ көнөн үҙе күрергә кәрәклекте аңлап, туғайҙарҙа бесән саба, мал аҫрай, туризм эшен йәнләндерә. Тирә-яҡ урманда ҡып-ҡыҙыл балам беҙҙә. Бына шунда килгәс мин аптыраным, шул ҡәҙәре лә балам үҙе икән был яҡта дип. Үҙем мин Ҡырмыҫҡалы районынанмын. Шулай булғас, беҙгә минең өсөн ул ҙур хазина булды. Шул 73-нче йылдан бирле балан йыйып, уны эшкәртеп өйрәнгәнмен. Элек ошо баланды туҡлап фатырға, Өфө ҡалаһына йөкмәп алып киткәндәр. Парламент станцияһына тиклем йәүләп барып, теге яғына Өфөгә барып, шуны стаканлап һатып, балалар уҡытҡандар. Бына тирә-яҡтағы булған башҡорт ауылдары да мәктәптәр ябылып бөттөләр, ә беҙҙең Абҙан ауылында шул килеш уҡыусылар һаны кәмемәйенсә һаман да мәктәп тотороҡло рәүештә эшләп килә. Барыһы ла ошо ауылда уҡып сыҡҡан уҡытыусылар эшләйҙәр. Барыһы ла ошо ауыл халҡы. Республикабыҙҙан ситкә китмәй ял итергә теләгәндәр өсөн Архангель районының Абҙан ауыл эргәһендә Ингер йылғаһында күркәм урын бар. Таш менән ҡапланған һөҙәк яр өҫтөнә шарлауыҡ ағып төшә. Халыҡ был урынды ирҙәрҙең күҙ йәш итеп йөрөтә. Быйылғы йылда мында пляж организовать ителде. Ул водопадта беҙ йылда үҙебеҙҙең ауыл халҡынан килеп талартып торабыҙ. Уның тау эсенән 8 сығышы бар. 8 сығышы бер урынға ҡушыла. Шуны талартып, матурайтып, ҡарап торабыҙ. Ана эргәһендә яр буйында әлеге ваҡытта базалар ойоштырылып килә. Алла бирһә, ошондағы официальный пляжыбыҙ ҡарап тора. Алтағы тормошта уйлау буйынса килеп сыҡҡан инде беҙҙең ошо ярҙа тағы ла күберәк базалар булһа лучшараҡ булыр. Эш тә булыр ине. Әҙерәк кенә таҙалыҡ та булып торор. Элек колхоз булғанда кеше яланда эшләй ине. Әлеге ваҡытта хәҙер кеше балыҡсылыҡ, ҡортсолоҡ, һөнәрселек менән шөғөлләнә. Элекке кәсеп яңынан ҡайта башланы. Үҙ көсөнә таянып йәшәү, һәләттәреңде шәхси мәнфәғәтеңдә файҙаланыу оҙаҡ көттөрмәй. Абҙанда эшҡыуарлыҡ менән шөғөлләнеп, аҡса табам, һәйбәт йәшәйем тигәндәргә юл һәр сағасыҡ. Армияға барып ҡайтып, 6 йылға беҙ Красноярский край, город Норильска сығып киттек. Апайлары анта минең йәшәй. Хатын менән шунда сығып китеп, шунда 6 йыл эшләп йөрөнөк. Мин металлургический заводта эшләгәйнем, ГМК Норильский никелдә. Хатыным воспитатель булып эшләгәйне садикта. Адак шул мына завод ябылғас инде, Норильский никелевой завод ябылғас инде. Хатын менән уйланык ауылға ҡайтырға. Сөнки беҙ бик как менән әйтергә инде, ауылда рәхәтерәк менән йәшәргә бит. Мында тәбиғәт һаваһы вис матур ғына менә. Яйлап ат үстерәбеҙ менә. Сөнки аның бер ҡыйыны ла юҡ ат ҡарауының. 7 баштан башлағайныҡ.
Ну, біз келіп сығабыз, ит яғана көп нейтәбіз. Қадылық ішләйбіз, тұлтырмыш ішләйбіз. Қадылыққа нық көп спрос келі, иткәлі нық спрос келі. Ауылдашлар алайынты келіп сыға қойған күнді звайынтаңта, бөтәлі шул күнді вис алып бөтәлер. Аттар кешілер хамағынты, боян, полусмесь башкирский породынан ол, бәкәй кәвдәгә, потому что ол усал нық усал. Уден күр-хәтәйт, кеші хамақ Север ақсағын мен ішләгенті, ауылта вис ішлә була. Туған яғына қайтып төпләнеп, үҙ эшен асҡан, ер алып йорттар һалған пардар күбәйеүе һөйөндөрә. Йәштәр үҙ ҡаҙанында ғына ҡайнамай, берҙәмлеккә әүҙем тормош алып барған тыла. Йырмынға, ішке оңғандар. Айнық тұрмыш күттіндерісін мұрамында бет. Көмәклеп ағинелер түркіме тұрышабыр инде. Көрішлеріммен болып, өйде ял етіп ятам. Ауылыбыз бек әйбет, халықларыбыз бек яғымны, иманнылар, мәсітлерге йөрөйбіз. Бик тұрышып, түрліше қол іштерімен болабыз инде. Концертларда қатнашқан болабыз, ерларда йөргән болабыз. Қайындегіне үзешмәкәр эштәр бар, шунда катнашып йөрөйбез. Электә үзем тегенсе булгас, нисектер үземне концертларда катнашып йөрөйм. Шул текке киләм, үземне кул эшен белгәч, шул төрле әйберләр, төрле костюмнар теккән, балаларга, внукларга тегәм. Был дөньяла иң хөрмәтле әдәм тигәне, дөньяны хак зиннәтләне әдәм менән. Үз эшенә хак булһалар әдәм тигән, үз хөрмәтен белмәгәнде январ тигән. Абдан ауылы таланттарға бай төбәк. Мәдәни усақтың уттары бір ҡасан да һүнмәй. Халыҡты рухи яҡтан тәрбиәләү өсөн ижади түңәрәктәр әүҙем эшләй. Ағинәләр клубы ағзалары, йәштәр балалар менән тығыҙ бәйләнештә йәшәй. Мәдәни йорты беҙҙең эшләй, әүҙем эш алып бара. Беҙҙең Өмөт халыҡ театрыбыҙ бар, балаларҙың осҡон театры эшләй, дуҫлыҡ группаһы, шулай уҡ ҡул эштәренә апайҙарыбыҙ теләп йөрөй, әхирәттәр клубы теләп йөрөйҙәр. 74-нче йылдан башлап мәҙәни тормошта ҡайнаған кеше, йырланыҡ та, спектакльдәрҙә лә уйнаныҡ. Беҙҙең Абдан ауылында мәҙәниәт йорты бер ваҡытта һүнмәне лә, һүрелмәне лә, әле бөгөнгә көнгә тиклем ауыр заманалар тибеҙ инде, алама сирҙәр сығып. Шулай булһа ла, йәшәр эшләргә тырыштылар, онлайн занятиялар үткәреп, төрлө ярыштар үткәреп, әле яңы йылда бит инде эстә бинала ярамағас, майҙанда, шунан һуң ауыл уртаһында ла күп йолкалар эшләнгәйне, шулар анда ла төрлө мәҙәни саралар үткәрҙеләр. Мәҙәниәт йорты ҡыҙҙарына ҙур рәхмәт, тырышалар. Абдан урта мәктәбе балаларға белем бирү менән бер рәттән уҡыусыларҙың төрлө яҡлап һәләттәрен асыуға, тәрбиә биреүгә, һаулығын нығытыуға ла иғтибар йүнәлтә. Беҙҙең Абдан урта мәктәбе бай тарихлы мәктәптәрҙең береһе. 50-нче йылдарҙа 10 йыллыҡҡа әйләндерелгәс, бөтә башҡорт ауылдарынан йөрөп уҡыусылар беҙҙә уҡый. Шуға күрә билдәле шәхестәребеҙ, илебеҙҙең
республикабыздың төрле тармақтарында матур итеп эшләп йөриләр. Әлеге көндә 106 бала укый бездә. Төрле конкурсларда катнашып, югары күрсәткечләргә ирешәләр. Безнең мәктәптең волейбол командаһы еш кына матур күрсәткечләргә ирешә. Шәһәбетдинова Резида дигән укучыбыз республика конкурсларында катнашып, призлы урыннар яулана. Бигрәк тә башкорт теле һәм әдәбияты буенча олимпиадаларда матур күрсәткечләргә ирешәбез. Коллективыбыз бик матур, бердәм, дус яшәйбез. Һәм әлбиттә, алдагы көндәрдә лә матур күрсәткечләргә өлгәшергә ясын дип теләйбез. Курайсылар ансамбле эшләп килә. Авылыбызда мәктәбебез бар, 11 класслы фельдшерский пункт бар, шуннан СДК бар, почта бар, 2 ферма, 4 магазин, авыл гөрләп тора, 13 урам, яшьләр төзелә. Мәсетле авыл нурлы, кешеләре тәрбияле була диләр. Абдан авылы мәсетле манараһынан адан яңрай. Иман йорты төбәккә әдәп тарата, йолаларда хаклай. Мәсеткә юма намазларына йөргә кардәшләребез белән инде йөрибез. Һәм дә урада байрамын, Корбан байрамнарын ошо мәсҗидебездә ашуланып, матур итеп байрамдар үткәрәбез, Аллаһка шөкер. Ислам дине иң таза, иң пак динләрдән дип, менә аның истәлеген барыгы аңлаган булса, нык тәрбиягә өйрәтә безнең динебез. Эскелеккә каршы менә көрәшәбез. Безнең авыл әлбиттә быел Айык авыл дигән исемен алды бит инде. Абдан авылы элегелектән бик тә үзенең яхшы эшләре белән билдәле, шәхесләре күп. Бәхет сыганагы тормышта үз юлыңда, үз асылыңда табу. Белемһез һәм хезмәтһез уңышка өлгәшү мөмкин түгел. Архангель районы Абдан авылы халкы олылар аманатын яхшы аңлай. Шуга ла бүгенге ныклы, киләсәге ышаныслы уларның. Авылдың бурындан бирле данлыклы шәхесләре дип исәпләделәр. Полковник Хабиров безнең күрше авылда Кызылъярда туган, ошо авылдың мәктәбендә укыган, хәрби хезмәт юлын полковник дәрәҗәсенә тиклем үскән, күтәргән. Авыл менән бәйләнешен үзмәгән, уның нәсел ырыулары авылыбызда бар. Атказанган укытучылар, хәзер ветеран укытучылар инде алар, бана Валиева Нәҗибә апай, Хәйткулова Фәния Хәбир кызы, Насия Хамидулла кызы Юсупова ошо мәдәният йортында зур хезмәт башкарган, бүтән гомерен ошонда үткәргән. Ләлә Муллаян кызы Юсупова, бана данлыклы орденлы механизаторлар күп. Данлыклы орденлы малсылар күп. Бигрәк тә бана Кызылъяр фермасында, безнең ошонда Абзан фермасында эшләүчеләр. Киләсәге яшьләр кулында. Белемле, мәгълүматлы бана яшьләр кулында, әлеге укучылар кулында. Укучы, сынапта алдынгы укучылар ошо мәктәп, ошо авылга кайтып, сынапта уның үсеш юлы бар икәнен күреп, белеп, дөнья курһалар, шунда балалар үстерһәләр. Авылдың киләсәге бар. Инер буенда без табигать шул кадәр хоклангыз, бүтән нимә бар, газ кертелгән, ут янып тора. Шулай булгас, бында тик эшләргә лә, яшәргә, дөнья курырга.